Lagi di angkot atau di kantor, batuk nggak bisa berhenti. Rasanya malu sendiri, apalagi pas semua orang langsung noleh. Padahal udah minum air putih terus-menerus, tetap aja tenggorokan gatal dan masih ngerasa seret. Coba deh bantu legakan tenggorokan dengan madu gurafit buat bantu tenggorokan lebih nyaman. Kandungan herbalnya bantu redain batuk tanpa bikin ngantuk. Sudah bersertifikat BPOM dan halal MUI. Produk ini sekarang sudah bisa kamu temukan di apotik, toko obat, dan toko kesehatan di daerah kamu.